Siamai, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr unwaith eto am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fan yma, yn mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r meddalwedd ysgrifennud yn y iaith PHP i gyfieithu oddi oedd Saesnig i Gymraeg gyda'r enw cyfieithu gysylltnod enicy. Felly os ydyn yn borlleio i'r pegell ar gyfer yr taflun ar gyfer yr rhaglen yma, sef fan yma, ac wedyn os ydyn yn borlleio i'r pegell ar gyfer yr cod taliad, a dyma'r y gwynsiad, nawr os ydyn yn golygu y ffel yma, sef gyfieithu enicy. Os ydych yn dilyn oddi wrth yr fideo olaf yn y gyfres, efallai fe fyddwch yn sylwi, dyn nhw wedi amnewid y peniad swybyd mas oddi wrth yr ffel cod taliad ar gyfer y dosbarth fan yma. Fan yma yn y peniad swybyd mas, mae gyda ni yr adrannau gwahanol dan y peniadau gwahanol. Enghraifft, mae'r pwp peniad yn ei blaendodwyd gyda'r wyth cyfartal nod, ac hefyd yn ei oddodwyd gyda'r wyth cyfartal nod unwaith eto, ac imiwn yn y doi sypyn o'r wyth cyfartal nod, mae gyda ni y teitl o'r peniad sydd gyda nhw yr un enwau fel y ffeiliau gwybodaeth perthnasol i'r taflun. Enghraifft, mae gyda ni yr ffeil gyda'r enw yn y prif lythrennau, rhestra i wneud, ac wedyn yr arthnod pwynt, ac wedyn yn y bath lythrennau MD ar gyfer yr gerau Saesnig, nodi neu marcio i lawr, ac hefyd mae gyda ni yn y prif lythrennau y newid llofnodiad, a wedyn ar ôl yr arthnod llanatalnod, MD unwaith eto, ac hefyd yr un peth ar gyfer y darllenwch fi, pwynt MD, ac hefyd yr un peth ar gyfer yr trydded, pwynt MD, ac wedyn ar gyfer rhai ohonynt, mae gyda ni ambell o destunau. Enghraifft, ar llinell 23 mae gyda ni yr enw o'r llyfrgell neu is-llyfrgell yn yr taflun fan yma, gyda'r enw yn y Saesnig ar ôl cyflwr gorchymyn gysylltnod teclynau. Mae'r hyn yn is-llyfrgell o'r taflun gyfredol, sef cyfieithu enicy, ac hefyd ar yr llinell 12 mae gyda ni yr un enw'r o'r is-becyn hefyd, ar ôl y peniad o'r rhestra i wneud. Felly, y rheswm ar gyfer yr amnewidiadau o'r ffurfiadaeth, o'r gwybodaeth perthnasol i'r llyfrgell neu taflun cyfredol, ac hefyd i'r is-llyfrgelloedd defnyddiwyd ac yn ei galwyd oddi wrth yr prif llyfrgell fan yma, yw fod rydyn ni'n yn datblygu y meddalwedd cyfieithu enicy fel y prif meddalwedd. Mae'n hefyd yn y cyfamser yn defnyddio yr is-llyfrgelloedd, sef algymathu geriau eca, geriadau'r enicy, cymwysio treigliadau eca, ac ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau, ac fel yr un rhybreddiad o datblygiad o'r meddalwedd cyfieithu enicy, mae'r rhain 4 eraill hefyd yn angen i gael ei datblygu hefyd. Felly, yn ytrach na'r cadw yr gwybodaeth ynglyn â'r 4 is-llyfrgelloedd eraill yn ei ffeiliau ac hefyd yn ei pegellau eraill hefyd, mae'n eithriadol yn fwy defnyddiol i cadw nhw i gyd union yn yr un ffeil, sef y ffeil ar gyfer y dosbarth o'r taflun sydd yn cael ei datblygwyd fel y prif llyfrgell neu taflun neu dosbarth, sef gyfieithu enicy. Felly dyma'r rheswm ar gyfer yr amnewidiad yn yr ffurfiadaeth o'r gwybodaeth yn yr peniad sefydliad mas union yn yr
ffeil ar gyfer y prif dosbarth yn yr taflun cyfieithu enicy. Pan mae'r enw o'r is-llyfrgell, enghraifft fel ar y llinell 12, ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau yn arddangos ar y ochr dde o'r teitl. Mae'r hyn yn arddangos mae'r adran neu y gwybodaeth yn yr adran yn isod yn perthnasol dim ond i'r is-llyfrgell. Felly, os nad ydy unrhyw beth yn arddangos ar y ochr dde, fel enghraifft ar y llinell 3, mae'r adran o gwybodaeth yn isod yn berthnasol dim ond i'r prif meddalwedd neu llyfrgell neu dosbarth, sef yn y sefyllfa hon cyfieithu enicy. Felly, imion yn yr adran o'r rhestr o bethau i'w wneud sydd yn berthnasol dim ond i'r is-begyn neu is-llyfrgell ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau ar y llinell 13, mae gyda ni y dodiad o'r bethau i'w wneud, sef i creu dogfennaeth, sef darllenwr trydded, cydroddiad, newid llofnodiad, oddi o'r sylwebau yn y cod. Felly, mae'r hyn dim ond berthnasol i'r is-llyfrgell ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau. Felly, i cyflawni yr newid hwn, mae angen i ni i adeiladu y strategaeth yn yr is-begyn fan yma i cynhadlu y dogfennaethau rhybrychwyll yn hunan symudol trwy'r cystrawen trwy'r ffurfiadaeth arbennig fan yma yn yr peniad sylwebiad imiwn yn yr ffeil cod tarddiad fan yma. Felly dyma'r un dwi'n meddwl o'r gyntaf bethau sydd angen i wneud. Os rydyn yn symud yn ychydig i fyny i'r adran ar gyfer y rhestr bethau i'w wneud ar gyfer yr prif llyfrgell sef gyfieithu enicy, ynglyn â'r dodiadau ar llinellau 7 i 11, sef i creu y llyfrgelloedd cyfieithu enicy, algymathu gerig ecy, geriadur enicy, cymwysio treigladu ecy ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau. Yn y fideo olaf, rydyn ni wedi creu yr taflunau ar gyfer y rhain ac wedyn wedi eu haceb nhw imiwn yn yr cadwfedd leol ac wedyn wedi eu uwchlwytho nhw i fyny i'r cadwfedd ar-lein yn gyntaf yn GitHub ac wedyn yn y Saesneg Packagist neu Packagist.org. Felly dwi'n meddwl mae'r rhain wedi eu cyflawnwyd ac rydyn yn gallu eu symud imiwn i'r adran ar gyfer yr newid llofnodiad ar gyfer y prif llyfrgell fel hyn. Ac wedyn, imiwn yn y adran ar gyfer y rhestr beth i'w wneud ar gyfer y prif llyfrgell. Yn gyntaf, mae angen i ni i adeiladu y strategaeth i alw yr is-llyfrgelloedd i gyd oddi wrth y prif llyfrgell, sef gyfieithu enicy, ac wedyn mae gyda ni yn newid i datblygu yr is-llyfrgell ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau ac i defnyddio hyn yn hytrach na defnyddio dechreuo ffeiliau oedd wedi ei defnyddiwyd yn y fideo olaf i sefydlu i fyny yr ffeiliau sylfaenol ar gyfer yr taflunau. Ond dwi'n meddwl mae'r dodiad hwn yn berthnasol i'r adran ar gyfer y rhestr beth i'w wneud ar gyfer yr is-llyfrgell ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau fel hyn. A dyna ni. Felly os rydyn yn edrych ar yr rhestr o beth i'w wneud ar y ochr dde oddi wrth y llinellau 4 i 7, dwi'n meddwl yr un sydd yr symlaf yw yr un ar y brig, sef i alw is-llyfrgelloedd i gyd oddi wrth yr cyfieithu enicy.
Felly nawr, os ydyn yn morfeio i mewn i'r cyfieithu enicy, ac i mewn i'r is-pegell ar gyfer yr enghreifftiau, dyma'r serch prawfholi, ac ydyn yn gallu ei redeg fel hyn, ac mae'r hyn yn gweithio yn llwyddannus yn llwyr, ac os ydyn yn cydododi allan y cymwysiad, mae'r hyn yn erchu yn unwaith yr ffeil i hunanllwytho y llyfrgelloedd, ac fel is-llyfrgelloedd o'r rhaglen hon, sef yr serch prawfholi, mae gyda ni y 5 llyfrgell sydd pob un yn gael ei enydeddio yn y 5 gwrthrych yn y ffeil fan yma, sef $o prawf 1, prawf 2, prawf 3, prawf 4, prawf 5, ac mae'r pob un yn rhedeg yn llwyddannus imiwn yn y meddalwedd hon. Ond mae'r hyn yr serch prawfholi, ond nid y dosbarth go iawn, cyfieithu enicy, lle ydyn ni eisiau ei datblygu y swyddogaeth i gyfieithu oddi o Saesnig i Gymraeg. Felly mae angen i ni i atgynhyrchu y swyddogaeth fan yma imiwn yn y dosbarth cyfieithu enicy, ond yn ytrach na'r 5 ohonynt, dim ond y 4 eraill, sef y rhain heblaw cyfieithu enicy eu hunain. Felly, beth dwi'n eisiau i wneud nawr yw i golygu y serch prawfholi fel hyn, ac wedyn i sefydlu mas y llinellau ar gyfer y 4 dosbarth eraill, ac i wneud yr serch prawfholi yn galw dim ond ar yr un dosbarth cyfieithu enicy, fel yma yn nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn PHP gyda'r ffeil fan yma, ond y cam nesaf yw i adeiladu y swyddogaeth i galw ar yr 4 llyfrgell eraill, fel pan ydyn yn rhedeg y serch prawfholi fan yma trwy'r galw ar yr un dosbarth cyfieithu enicy, fel yma yn nawr, mae'r cyfieithu enicy yn galw ar y 4 eraill, a thrwy hynny mae'r allbyniad oddi wrth y 4 eraill yn arddangos hefyd fan yma yn yr un fodd fel yr arddangos sent nhw o'r blaen dim ond nawr. Felly ar y ochr dde, dyma'r y cod ar gyfer y dosbarth cyfieithu enicy. Felly, dwi'n meddwl y gyntaf beth yw mae angen i erchu i mewn yr cod i hunanllwytho yr is-llyfrgelloedd fel hyn. Ar y pwynt hwn, fy'n angen i dweud, dwi ddim yn gallu cofio pob un gorchymyn neu ffwythiant yn yr iaith PHP achos mae'n eithriadol mor enfawr. Felly, oherwydd hyn, beth sy'n eithriadol yn defnyddiol yw i fod ar gael ar y ochr rhyw fath o canllaw ar gyfer y iaith PHP. Felly, os ydyn yn gwneud yr archwiliad ar periant archwilio rhyngryd i archwilio ar gyfer y geriau PHP, lladwitho canllaw, mae gyda ni y cysylltiad fan yma. Felly, os ydyn yn clicio arno fe, dyma'r dudalen swyddogol oddi wrth PHP ar gyfer y lladwithiad o'r dogfennaeth, ac os ydyn yn torchi i lawr, dyma'r cysylltiad ar gyfer yr ffeil canllaw yn y ffurfiodaeth m, sydd yr ffeil cymorth HTML gyda'r nodiadau defnyddwyr. Felly, os ydyn yn clicio arno fe, fel hyn, ac wedyn os ydyn yn ychydig y ffeil, fan yma, nawr, ar ôl o deiti degau o eiliadau, mae'r llawdryddiad wedi cwblhau, ac i ddarllen y ffeil gyda'r
terfyniad pwynt m fan yma, mae angen i ni ar gael rhywfath o'r darllenwr fel y m gwylwr. Felly os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn, sudo ac wedyn rpt ac wedyn rhestri ac wedyn bibelli yr allbyniad I mewn i'r grep ar gyfer y patrwm sydd yn dechrau gyda'r m gwylwr fel hyn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Dyma'r meddalwedd sydd rydyn eisiau I darllen yr ffurfidaeth ffel yma. Felly, I fynsefydlu fe ar y cyfrifiadur, mae angen I ni I mewnbynnu y gorchymyn, sudo ac wedyn rpt ac wedyn mynsefydlu ac wedyn yr enw o'r meddalwedd sef m ac wedyn yn y Saesnig gwylwyr fel hyn. A dyna ni. Mewn gwirionedd, mae'n eisoes yn ein sefydlwyd ar y cyfrifiadur, fel mae'n dweud ar yr ystreigliad diweddaraf. Felly, wedyn, I wylio yr ffeil, mae'n dim ond beth syml o glicio ar yr ffeil fel yma. A dyma fe. Felly os ydyn eisiau I ymdrech ar gyfer y manylion ynglyn ar rhyw chwythiant fel yr un fan yma I echu ar unwaith, ydyn yn gallu troi i'r canllaw fan yma, i'r tab ar gyfer yr achwiliad fan yma ac I mewnbynnu yr enw o'r ffythiant fan yma. A dyna fe, ac felly ydyn yn gallu darlunglod sut I defnyddio y ffythiant fan yma. Ac oherwydd mae'r hyn yr ystreigliad o'r canllaw sydd yn cynnwys yr nodiadau oddi wrth y defnyddiwr, mae'n llawn o'r enghreifftiau oddi wrth y defnyddwyr sydd yn eithriadol yn defnyddiol hefyd. Felly yn ôl i'r cod ar gyfer y dosbarth cyfieithu enicy, mae angen I ni ar y llinell 4 I galw yr is-llyfrgelloedd I gyd fan yma, a dyma'r enwau o'r dosbarth ar ei cyfer 4 ohonynt. Felly, I greu yr 4 gorchrych ar ei cyfer, mae angen I ni I datganu nhw fel gorchrychau, enghraifft yn angyhoeddus I mewn yn y dosbarth cyfieithu enicy fel hyn. Yn gyntaf, yr alwyd ar angyhoeddus ac wedyn yr enw'r o'r anwolyn ar gyfer y gorchrych sydd angen I dechrau gyda'r arthnod $. Ac fel arferiad, dwi'n defnyddio y llythryn O I gynrychioli yr gar gorchrych yn y Saesnig fel hyn ac wedyn yr enw fel hyn, $O ail gymyth gyr ec ac wedyn yn yr un fodd ar gyfer yr eraill fel hyn. Angyhoeddus $O gyda'r enicy ar gyfer geriadur enicy ac wedyn $O cymys treiglau ec ar gyfer cymysio treigliadau ec ac wedyn $O psxmd teclyn ar gyfer ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau. Wedyn mae'n angen I ni yw unedyddio nhw enghraifft I mewn yn yr ffythiant adeiladwr sydd yn ei galwyd yn hunan symudol pan mae'r dorffath cyfieithu enicy ei hunan yn cael ei unedyddwyd. Felly I unedyddio y gorchrych enghraifft y gyntaf, mae gyda ni ar y ochr chwith o'r arthnod cyfartalnod yr enw'r o'r gorchrych fel hyn. Ac wedyn y cyfartalnod ac wedyn yr alwyd ar newydd ac wedyn yr enw o'r dosbarth go iawn sef
al gymathu geriau gyda'r prif lythrennau yn y dechreuad o'r geriau algymathu, geriau ac ond os rydyn yn equipo fel hynny, ac nawr yn rhedeg serch proffoli unwaith eto, mae gyda ni neges gwallt achos yma'r dehongler PHP yn ymgeisio i ganfod y dosbarth gymathu geriau oddi wrth yr enw gofod ENL-28 cyfieithu ENI sydd yn anghywir oherwydd mae'r dosbarth yn bodoli union yn yr enw gofod ENL-28 gymathu geriau. Felly union yn yr gwylwr ar gyfer yr ffurfiadaeth ffeil HM rydyn yn gallu pwyso ar y botwm F9 i arddangos yr panel marchlwydwyr, ac wedyn rydyn yn gallu archwilio ar gyfer yr gair enghraifft defnyddio neu geriau defnyddio enw gofod, ac wedyn i gau yr panel marchlwydwyr rydyn yn gallu pwyso ar y botwm F9 unwaith eto fel hyn. Nawr, os rydyn yn edrych ar yr gwybodaeth, rydyn yn gallu datganu yr enw gofod gyda'r arwydd ar yn y Saesnig defnyddio. Felly, os rydyn yn defnyddio'r datganiad defnyddio gwagle ac wedyn yr enw gofod fel ENL-28 ac wedyn ail gymathu geriau ac wedyn gwagle ac wedyn yn y Saesnig fel ac wedyn gwagle ac wedyn arach enw ar gyfer yr enw gofod dim bod nawr rhywbethwyd fel enghraifft algymath enghraifft fel arddangos ar y llinell 34, felly nawr ar y llinell 46 rydyn yn gallu blaen dodi yr enw o'r dosbarth gyda'r arall enw ar gyfer yr enw gofod gywir fel hyn, ac wedyn os rydyn yn equipo ffeil ac wedyn yn alredig yr serch proffoli fel hyn. Nawr mae'n gweithio, ond nawr ar gyfer yr al is-lyfrgell, os rydyn yn defnyddio y arwydd ar unwaith eto yn y Saesnig defnyddio ac wedyn yr enw gofod sef geriadur ENE ac nawr os rydyn yn hepgor yr arwydd ar fel ac hefyd yr arall enw yn yr canllaw ar y ochrwydd, mae hyn yn dweud mae hyn yn cyfartal i defnyddio fel ac wedyn yr rhanbarth olaf o'r enw gofod datganwyd, enghraifft yr un peth fel yn gwneud hyn. Felly, os ydyn ni eisiau i enydeddio yr al is-lyfrgell sef $o rydyn yn gallu ar gyfer yr enw gofod yn defnyddio y rhanbarth olaf o'r enw gofod go iawn ar ôl yr all-slice fel hyn, ac wedyn yr enw o'r dosbarth fel hyn.
Nawr, os ydyn ni'n yn gyda ffeil, ac unwaith eto, yn rhedeg yr serp prawfholi, a dyna ni, mae'r hyn yn gweithio hefyd. Nawr, rydyn ni'n gallu datganu y doi dosbarth arall yn yr un fodd, fel yr ail fel hyn. Ac nawr, rydyn ni'n gallu enyddio y ddau gorchych arall yn y un fodd hefyd fel hyn. Nawr, rydyn ni'n gallu dychwelyd i'r serch prawfholi ac unwaith eto yn ei rhedeg fel hyn. Mae'r neges gwall yn digwydd oherwydd yr camsislafiad yn yr enw gofod ar gyfer y cymwysio treigliad ec-y. Mae'n angen i fod yn cymwysio treigliad de ec-y fel hyn. Nawr, os rydyn ni'n anrhedeg, a dyna ni, mae'r pob dim yn gweithio yn llwydannus. Felly ynglyn â'r newid ar y llinell 4, rydyn ni'n gallu symud fe i mewn i'r newid llofnod ar gyfer yr brif llyfrgell fan yma, dan yr peniad ychwanegwyd. Nawr, dyn wedi ychwanegu y newid newydd yn rhestro beth i'w wneud, sef mae angen i ni rhyw fath o rhwngwyneb ar gyfer y mewnbyniad o destun Saesneg. Felly, hyd yn hyn, mae gyda ni y 5 llyfrgell yn cynnwys y prif llyfrgell, sef y cymwysiad rydyn ni'n yn ei datblygu, sef cyfieithu enicy. Ac ynglyn â'r 4 arall, mae gyda ni yr argymathu gyda ec-y, geriadur enicy, cymwysio treigliadau ec-y, ac ar ôl cyflwr gorchymyn teclynau. Felly ar gyfer yr rhwngwyneb sydd ydyn ni'n eisiau i datblygu, rydyn ni'n yn gallu creu llyfrgell arbennig ar y gyfer hefyd, os ydyn ni'n eisiau i fod yn cadarn gyda'r arberiad cywir o defnyddio dosbarthiau. Ond, yn ytrach na hynny, gyda'r llyfrgelloedd sydd eisoes wedi ei creu, 5 ohonynt yn y gyfamswm, os dwi'n yn eisiau rhyw fath o'r swyddogaeth arbennig, dwi'n meddwl mae'r 5 ohonynt yn cynnig i ni y glyfestra o allu datblygu y swyddogaeth i mewn ymhlith y 5 ohonynt. Ac wedyn, os angen, enghraifft, os mae'r swyddogaeth yn datblygu yn rhy gymledd neu yn rhy aberdigaeth, wedyn rydyn ni'n gallu creu yr llyfrgell arbennig neu dosbarth arbennig ar ei gyfer, gyda'r ei cadwfeydd ar-lein ar ei gyfer hefyd, ond gyda'r swyddogaeth o'r rhyngwyneb ar gyfer y defnyddiwr i mewnbynnu yr testun Saesneg, rydyn ni'n dim ond ar yr dechreuad ethafol o'r rhybuddiad hwn. Felly dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu parhau gyda'r datblygiad o'r swyddogaeth hon i mewn yn y dosbarth cyfieithu enicy, a phan rydyn ni'n barod i creu rhyw fath o'r is-llyfrgell ar ei gyfer, oherwydd enghraifft, maen ni'n cael ei datblygwyd yn cymhleth iawn yn yr brif dosbarth, rydyn ni'n gallu creu yr is-llyfrgell yn waith law, fel is-llyfrgell yn yr taflun gyfredol, ac fel is-llyfrgell nid eto ei cofrestrwyd ar-lein ar yr cadwfa yn y Saesneg becynnydd,
sef packagist.org, rydyn yn gallu cymwysio fe dan priodoledd yn y ffeil gosodedig cyfsodwr.json fel dodiad mewn yn y priodoledd hunanllwyth. Enghraifft, os ydyn ni creu rhyw fath o llyfrgell neu is-llyfrgell gyda'r enw rhyngwyneb, rydyn yn gallu mewn osod dodiad ychwanegol mewn yn yr gosodiad o'r PSR4 yn yr priodoledd o'r hunanllwyth gyda'r rhyw enw gofod fel ENL28 rhyngwyneb ac ati. Ac wedyn ar gyfer yr llwybr i'r cortaddiad, rydyn yn gallu benodi y llwybr fel marchnatwr, blaenslais, ac wedyn yr enw o'r marchnatwr sef ENL28, ac wedyn blaenslais, ac wedyn yr enw o'r pecyn enghraifft rhyngwyneb, ac wedyn blaenslais, ac wedyn yr enw'r obligell ar gyfer y cortadiad enghraifft SREC. Ond nawr yn y cyfamser, dwi'n mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r rhyngwyneb gyda'r defnyddiwr trwy'r yn codio yn uniongyrchol mewn yn y dosbarth ar gyfer y prif llyfrgell sef cyfieithu enicy. Nawr, ar y llinell 55, mae gyda ni y ffwythiant yn gyhoeddus newydd gyda'r enw rhyngwyneb, ac wedyn ar ôl agor cyrliog cryfach, dyn wedi mynosod ychydig o'r sylweb sydd yn disgrifio y ffwythiant, ac mae'r hyn yn defnyddio yr arwythnodau arferol ar gyfer y sylweb mas sef yr dwbl blaenslais, ond ar ôl rhain, mae gyda ni yr arwythnod stwnch neu hunch, ac wedyn yr dysgyn ar gyfer disgrifiad o'r ffwythiant, ac dwi'n yn defnyddio yr ffurfidaeth hon oherwydd pan ydyn ni'n datblygu y swyddogaeth i gystrawni trwy'r cortaddiad ar gyfer yr sylwebau a'r gwybodaeth sylwebwydd ynddyn nhw, ydyn yn gallu defnyddio yr ffurfidaeth arbennig i hwyluso y casgliad o'r gwybodaeth ynglyn pa un o ffwythiannau, ac wedyn yn adeiladu y dogfennaethau ar ei chyfer, a dyma'r rheswm ar gyfer yr arwythnod stwnch sydd yn edrych mor dieithr ar ôl y dwbl blaenslais, a dyma'r rheswm ar gyfer y lleoliad o dwbl blaenslais hefyd. Wedyn, yn isod, mae gyda ni llinell sydd yn benodi ar gyfer yr amrywolyn $L ateb, yr ymateb oddi wrth y defnyddiwr, rydyn yn defnyddio y ffwythiant PHP, darllen llinell, yn gyntaf i arbennu y neges ar y terfynell atolwg, mewn bendwch rhywbeth yn Saesneg, ac wedyn mae'r ffwythiant hwn yn aros ar gyfer yr ymateb oddi wrth y defnyddiwr, ac ar ôl yr digwyddiad o'r ymateb, mae'n yn adleisio neu arbennu y neges yr ydych chi'n wedi mewnbynnu gwahanol, a wedyn mae'n arbennu y gymwysiad o'r $L ateb sydd yn cynnwys yr ymateb oddi wrth y defnyddiwr. Felly, i alw ar y ffwythiant hwn, rydyn yn gallu mewn osod yr alwad mewn yn yr ffwythiant yr adeiladwr ar gyfer yr dosbarth, fel y gallio fe yn rhedeg ar yr un pryd pan mae'r dosbarth yn cael ei enadeddio mewn rhyw gwrthrych fel hyn. Nawr, os ydyn yn gyda ffeil, ac wedyn os ydyn nawr yn awredig yr serch trafholi, fel hyn, nawr mae gyda ni yr neges gwach sydd yn dweud mae'r ffwythiant rhyngwyneb yn andiffinwyd, felly
y reswm yw oherwydd mae angen ni I mewnysod yr pwyntiwr I gynrychioli yr gwrthrydd gyfredol gyda'r allwydd ar dollar fan yma yn Saesnig ac wedyn y cysylltnod ac wedyn yr arwyddnod yn fwy nag fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n yn acib y ffel unwaith eto ac yn alwredig unwaith eto, dyna ni, mae'n ni'n gofyn atolwg mewnbynwch rhywbeth yn Saesnig ac nawr dwi'n mynd I mewnbynnu rhywbeth fel Hello World a dyna ni. Nawr mae'n ni'n dweud ydych chi'n wedi mewnbynnu Hello World yn Saesnig. Anglyn ar linell olaf sydd yn dweud mae'r hyn wedi ei galwyd oddi wrth gyfieithu enicy prawf holi rhedeg. Mae'r hyn y ffwythiant sydd yn ei galwyd oddi wrth yr serch prawf holi ei hunan, nid oddi wrth y dosbarth. Felly dwi'n meddwl ar hyn yn gallu sefydlu mas yr galwad hwn oddi wrth y serch prawf holi. Felly os ydyn ni'n eich bethol unwaith eto ac yn alwredig, ydyn ni'n gallu mewnbynnu y Saesnig a dyna ni. Dyma'r allbyniad. Nawr, dyn wedi gwneud ambell o'r anwydau i'r codtadod ar gyfer y dosbarth gyfieithu enicy. Ar ôl yr llinell ar yr 57 I darllen I mewn ar mewnbyniad oddi wrth y defnyddiwr, dwi'n wedi creu yr ffwythiant newydd gyda'r enw gyfieithu enicy sydd yn derbyn y perimetr o'r mewnbyniad yn Saesnig ac os ydyn ni'n gweld ar y llinell 63 mae'r hyn yn ffwythiant sydd yn anghyhoeddus ac felly mae'r hyn yn gyfieithu y Saesnig I mewn i'r Cymraeg ac wedyn yn allbynnu I mewn i'r amrywolyn $L ECYSTR. Wedyn ydyn ni'n allbynnu yr Saesnig gyda'r cymwysiad gwreiddiol Saesnig oddi wrth y defnyddiwr ac yn yr llinell nesaf ydyn ni'n allbynnu y Cymraeg gyda'r amrywolyn $L ECYSTR sydd yn cynnwys yr testyn gyfieithyd I mewn i'r Cymraeg oddi wrth yr ffwythiant gyfieithu enicy. Felly wedyn os ydyn ni'n edrych I lawr i'r cymwysiad o'r ffwythiant anghyhoeddus gyfieithu enicy yn gyntaf mae gyda ni y datganiad lythrennol o'r dulliad $L a gerfa sydd gyda fe dim ond y 3 rhes. Mae'r hyn yn y dulliad o'r allwedd gwerth par neu par allwedd gwerth gyda'r allwedd ar ochr chwith o'r arwyddnodau gyfartalnod yn fwy nag ac wedyn gyda'r gwerth i'r ochr dde. Felly yn yr dulliad fan yma mae gyda ni yr gar Saesnig ar y ochr chwith sef yr allwedd ac y gar Gymraeg ar y ochr dde sef y gwerth. Ac wedyn ar y llinell 69 ydyn ni'n yn newid yr destun oddi wrth yr defnyddiwr i'r fach lythrennau I gyd ac yw anbyndiad unrhyw I mewn i'r amrywolyn lleol $L ENSTR ac wedyn ar y llinell 70 ydyn ni'n alosod bob un arwyddnod sydd ddim yn lythren gyda'r yr un arwyddnod ond yn ei blaendodwyd gyda'r arwyddnod gwagle ac y rheswm ac erbyn hyn yw oherwydd yn y llinell 71 ydyn yn hollti y llinell neu y testyn ar yr arwyddnod gwagle fel y gwahanwr fel efo yr amrywolyn dulliad $L a ENSTR yn cynnwys ar gyfer pob un rhes yno fe un gar Saesnig ac wedyn ydyn ni'n yn cychwyneddu yr amrywolyn $L
allbwn I gwagdar ac wedyn rydyn yn dolenni drwy'r dillad $ANSTR gyda'r amrywolyn $LSTR yn ei ambenodwyd I gynnwys pob un res yn pob un doleniad ac wedyn ar llunles 74 rydyn yn profholi trwy defnyddio'r ffwythiant isset sef a ydy hyn yn gosodwyd neu a ydy hyn yn gosodwyd union yn y dillad $L a gerfa y allwedd fan yma sef yn yr gwerth neu amrywolyn $LSTR sef a ydy y gar Saesnig yn ei ysodwyd union yn y dillad $L a gerfa felly os ydy rydyn yn cydydodi y gwerth sef yr gar Cymraeg ar ôl yr arwythnod gwagle union i'r amrywolyn ar gyfer yr allbeniad sef $L allbwn ac os yn amgen os nid ydy'r gar Saesnig yn bodoli yn yr dillad enghraifft os mae'r hwn yn arwythnod atalnod fel yr ybychnod neu llawn atalnod enghraifft wedyn dim ond I cydydodi yr gwerth hwn i'r llinell ar gyfer yr allbeniad sef yr amrywolyn $L allbwn heb unrhyw trawsffurfiad o gwbl ac wedyn ar y llinell 80 ar ôl y doleniad I dachwelyd yr amrywolyn $L allbwn ond gyda'r gwagle ar y dau ochr iddo fe traswyd allan o'r cymwysiad. Felly nawr os rydyn yn ychyp y ffeil ac nawr os rydyn yn rhedeg yr serch profholi unwaith eto fel hyn, nawr ma'n gofyn atolwg mewn bynnwch rhywbeth yn Saesnig, felly os rydyn yn mewnbynnu rhywbeth fel Hello World a dyna ni, dyna'r Gymraeg Hello Byd gyda'r ybychnod ac wedyn os rydyn yn mewnbynnu unwaith eto rhywbeth fel Hello World again ac nawr mae gyda ni y Cymraeg Hello Byd unwaith eto gyda'r llawn atalnod felly ar y foment mae'r llawer o bethau wael gyda'r swyddogaeth hon enghraifft yn y ybychnod Gymraeg pam y mae yr dwbl gwagle rhwng y geriau Hello Byd a byd ac unwaith ac felly fe byddech hyn wedi sylwi fod mae gyda ni yr Saesnig gyda'r prif lythren ar yr H yn y Hello mae gyda ni yr fach lythren yn y Cymraeg yn y gar Hello ond mae'r hyn yn swyddogaeth sydd yn gweithio yn sylfaenol a gyda'r hyn rydyn yn gallu adeiladu yr swyddogaethau sydd yn fwy union ac yn fwy gysagt ond oherwydd hyn yn fwy cymhleth ac wedyn yn hwyrach os angen rydyn yn gallu symud y cod tardiad berthnasol i'w llyfrgell eich hunain felly mae'r hyn dim ond dechreuad lle rydyn ni'n gallu adeiladu arno fe yn y fideoedd I dod. Felly dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach a hwyl.